buri saha buri segonda intambara yo muri Kongo ntiri kuduha agahenge. Buri kanya harasohoka amakuru mashya kandi y'ingenzi. Isi yose nubira cyahanze amaso mu burasirazuba bw'iki gihugu, aho intambara hagati ya FARDC na M23 ikiri guca ibintu nubwo itagikomeye cyane nk'uko byari bimeze mu cyumweru gishize. Ubu tuvugana hari amakuru menshi cyane ku ntambara iri mu burasirazuba bwa Kongo nyuma y'aho uyu mutwe wa M23 wigaruriye umujyi wa Goma, ubu ukaba umaze iminsi irenga 10 uwugenzura. U Rwanda narwo rukomeje gusobanurira amahanga uruhande rwarwo ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni byinshi biri kuvugwa. Nk'ubu leta ya Kinshasa yashyizeho impapuro zo guta muri yombi Corneille Nangaa, umuyobozi wa AFC M23. Ni mu gihe kandi ubu Perezida Tshisekedi yashyize igihugu mu icuraburindi kubera icyemezo kidasanzwe yamaze gufata. Icyo ni ikihe? Uraza kubimenya. Ariko se ni ayahe makuru mashya agezweho muri iyi ntambara? Reka twubike amacupa twegure inyandiko tubiganireho. Nitwa Oscar. Dushime. Nguhaye ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyane. Reka mpera ahangaha. Ubutabera bwa gisirikare muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuwa gatatu bwashyizeho impapuro zo guta muri yombi umuhuzabikorwa w'ihuriro Alliance Fleuve Congo, Bwana Corneille Nangaa. Izo mpapuro mpuzamahanga zisaba ko uzabona Nangaa ahantu ariho hose yahita amuta muri yombi mbere yo kumushyikiriza inzego za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni Nangaa usanzwe uba muri Kivu y'Amajyaruguru, aho inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 uri mu bagize ihuriro AFC M23 zirwanira n'ingabo za leta ya Kongo. Nangaa yashyiriweho impapuro zo kumuta muri yombi nyuma y'amasaha make cyane ashyizeho abayobozi bashya b'intara Kivu y'Amajyaruguru barimo na guverineri wayo ndetse n'ab'umujyi wa Goma kuri ubugenzurwa na M23. Uyu mugabo kandi we n'abandi bayobozi bakuru b'umutwe wa M23 basanzwe barakatiwe urwo gupfa nyuma yo guhamwa n'ibyaha bitandukanye. Usibye Nangaa, undi Kinshasa yashyiriyeho impapuro zo kumuta muri yombi ni Jean-Jacques Mamba, wigeze kuba umudepite mbere yo guhuza imbaraga na AFC M23 hari muri Gashyantare 2024 umwaka urihiritse. Ku rundi ruhande ubanza ibitura byita bya bindi by'ukwiriye mu nzu ntahadapfunda imitwe, kuko ubu tuvugana leta ya Kongo yamaze guhagarika imbuga nkoranyambaga. Guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahagaritse imbuga nkoranyambaga zirimo X na TikTok ndetse na programu ya Google Play Store nk'imwe mu ntwaro zo guhangana n'amakuru avuga ku ntambara yo mu burasirazuba bw'iki gihugu. Imbuga nkoranyambaga zakuwe ku murongo nyuma y'uko umutwe wa M23 wigaruye umujyi wa Goma. Umuyobozi mukuru ushinzwe ubushakashatsi muri sosiyete y'Abongereza NetBlocks, Bwana Isaac Mata, yabwiye Jeune Afrique ko imbuga nkoranyambaga zafunzwe. Ati twahamya ko TikTok, X yahoze ari Twitter na Google Play Store zafunzwe zose muri Kongo. NetBlocks ku itariki ya 3 Gashyantare 2025 yanditse kuri X ko kubuza abaturage gukoresha Google Play Store bishobora kuba bigamije gutambamira abashaka gushyira VPN mu bikoresho byabo by'ikoranabuhanga. Abaharanira uburenganzira bwa muntu batangaje ko iki cyemezo kibangamira cyane uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo no kubona amakuru biteganywa n'ingingo ya 23 n'iya 24 z'itegeko nshinga. Jeune Afrique yagerageje kuvugisha Minisitiri w'itangazamakuru akaba n'umuvugizi wa guverinoma Bwana Patrick Muyaya n'umuyobozi w'inama nkuru ishinzwe ibitangazamakuru by'amajwi n'amashusho n'itumanaho Christian Bosembe, ariko bose ntibasubiza. Minisitiri w'umutekano mu gihugu Jacquemaine Shaban ubwo yari mu kiganiro n'abanyamakuru ku itariki 3 Gashyantare 2025 yavuze ko izo mbuga zavuyeho kubera ibibazo bya tekinike. Ati ndabizeza ko ibiba byakemutse vuba na bwangu. Hari ibibazo bya tekinike byari byabayeho ariko turi kubikemura. Gufunga imbuga nkoranyambaga bikozwe mu gihe abaturage batangiye kutizera iby'inzego za leta zitangaza, by'umwihariko bihereye ku byavuzwe mbere gato na nyuma y'ifatwa rya Goma. Ku itariki 19 Mutarama 2025 Christian Bosembe yanditse kuri X kari gukurikirana akantu ku kandi ku by'ifungwa rya TikTok muri Amerika kugira ngo babyigireho. Ati babajwe nuko TikTok iri guhinduka intwaro y'icengezamatwara ripfuye mu gihugu cyacu. Uyu mugabo ni ushinzwe gukurikirana ibivugwa n'ibitangazamakuru bitandukanye
ndetse kuva M23 yakaza umurego igafata ibice byinshi yashyize igitutu n'iterabwoba ku banyamakuru ngo bareke kwandika ku ntsinzi yayo, kubirengaho bikaba kwanga igihugu. Hirya y'ibyo ariko, imbuga nkoranyambaga nizo zifasha abantu mu bihe by'ubu kumenya amakuru yo mu bice bitandukanye by'isi. Umuyobozi wa Internet Sans Frontières yatangaje ko icyemezo cyo gufunga imbuga nkoranyambaga witwaje ko zirakwirakwizwaho ibihuha kandi utabasha kuzigenzura hari icyo abayobozi b'abanyantege nke bashaka kuniga ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo. Ati iyi ni impamvu y'abayobozi bashishikajwe no kuniga uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo binyuze ku mbuga nkoranyambaga. Yego haba amakuru y'ibihuha, ariko iyo siyo mpamvu yo gukumira ibitekerezo bivuye kuri X na TikTok. Abanyekongo bo basaba ko imbuga nkoranyambaga zifungurwa bagakomeza kubona amakuru. Abasesenguzi basanga ibyiza ari ugukorera mu mucyo kuruta uko wakwifungirana ugakorera mu ibanga. Ku rundi ruhande kandi, imiryango mpuzamahanga ikora ibikorwa by'ubutabazi yatangaje ko nyuma y'agahenge katangajwe na M23 hatangiye ibikorwa byo gushyingura abapfiriye mu mirwano y'ingabo za FARDC zifatanije n'imitwe irimo Wazalendo na FDLR bari bahanganyemo na M23 i Goma, aho byatangajwe ko iyi mirwano yaguyemo abasaga 2500 ku ruhande rwa FARDC. Umujyi wa Goma ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara Kivu y'Amajyaruguru wafashwe na M23 kuwa 26 Mutarama 2025. Ingabo za leta FARDC, Wazalendo, ingabo za leta FARDC, Wazalendo, iz'u Burundi, abacancuro n'abandi bayabangira ingata. Gusa abageze mu mujyi wa Goma ukimara gufatwa na M23 basanze byinshi mu bikoresho bya gisirikare bya FARDC birimo imodoka z'intambara, imbunda n'ibindi byandagaye mu mihanda, mu gihe abaturage bamwe bari bahunze, abandi bagumye mu nzu zabo bategereje amaherezo. Kureba muri izo modoka ufite umutima woroshye ntibyari gushoboka, kuko hari hakirimo imirambo y'abazikoreshaga barasiwe ku rugamba, abarorokotse bagakiza amagara yabo. Imibare ya Loni igaragaza ko abarirwa ku 300 aribo bishwe mu ntambara yagejeje ku ifatwa rya Goma. Umuvugizi wa M23 mu rwego rwa politiki, Bwana Lawrence Kanyuka, abinyujije kuri X kuri wa 5 Gashyantare 2025 yatangaje ko imibare y'abaguye mu ntambara leta iri gutangaza hari ibinyoma. Ati abarenga 2500 ni abapfuye i Goma, ni abarwanyi ba FARDC, FDLR na Wazalendo. Ubwo M23 yari imaze gufata umujyi wa Goma, abasirikare ba FARDC bahungiye mu Rwanda babwiye ikinyamakuru Igihe ko bisanze bagoswe na M23 impande zose, bakabona nta yandi mahitamo basigaranye uretse gushaka uko bagera mu Rwanda. Ati ingabo zirinda Goma zari ku kibuga cy'indege, ariko ayo mayeri y'urugamba ntasobanutse. Ni gute twari kujya ku kibuga cy'indege mu gihe umwanzi yazengurutse Goma yose yatangiye kurasa? Ntabwo twari kurinda ikibuga cyazengurutswe. Ubwo umwanzi yarasaga, twese tugira inkomere nyinshi, tunapfusha abantu benshi. Njye maze kubona ko bari kuturasa, nahise mbona ko ibintu atari amahoro. Kongo ikomeje kuba isibaniro ry'imirwano. Igisirikare cyayo cyamaze gucika intege, icyo kiri gukora ubu ni ugusaza imigeri gusa. Naho ubundi cyagaragaje ko nta bushobozi na buke gifite imbere y'intare za Sarambwe. Gusa nanone cyo kwibaza, hari umuntu n'umwe uzi igihe intambara izarangirira? Iyi ntambara izarangira gute? Njye ntabwo mbizi. Icyo nzi nuko nsoreje ikiganiro cy'uyu munsi. Wakoze kudukurikira. Nitwa Oscar. Dushime. Naho ubutaha, Imana ibarinde.